Okay, Oga, wetin you get for us today? Okay, na the curtain wey our customer give us, na him I say una come help me showcase. Na the work na be this, na make una come today so. Wow. This very one so. Yes, sir, this very one. Oh, but I just can say this curtain very fine. E fine, no be small thing. And e come still long like this. Na this one we dey call cathedral curtain. Na for duplex house. All those window wey dey from up, dey long come down. Na this one we dey use for that kind house. All right, people, good morning, good afternoon, good evening, according to our time. Yes, the talk show don come again. My name is Mekorokmo Godwin Osamoye. My people, want appreciate all of una wey dey watch our program. We say like, we say share, and say God go bless all of una in Jesus' name. Abeg, today be your first time to watch our program, so you press that subscribe button for there, help us share and say, help us like and say, do na God go bless you. The pocket for every money come out, no go run dry in Jesus' name. Amen. And if you get any small scale business wey you see dey do, you wan make everybody know about am, let us know the talk show, help you showcase am to the whole world. Edo Talk Show, my name is Mekorokmo Godwin Osamoye, una well done o. My people, yes, so today we come visit one of our workers for site today, one of our businessman. In fact, this one na one of our reliable workers wey really get PC Home Interior. PC Home Interior, e dey into all type of interior decoration like curtain, bedspread, anything concerning interior. This man na oga for inside, and e don first dey our platform for a long time. Many people just dey patronize am and dem just work with am. Dem go testify say yes, na very good person to work with. But the good thing be say this man na still pastor. You say pastor go always give you the best. In fact, people, I no go talk too much. I wan meet am now, make e come tell us wetin carry us come do for this side. So, but before we call am, we really appreciate, in fact, all of them, all our viewers wey dey patronize our workers. We say na God go bless all of una, especially the owner of this household, wey still come see patronize our own PC Home Interior. So we say na God go bless you. I wan meet am now, make e tell us wetin carry us come do for here. Edo Talk Show, my name is Mekorokmo Godwin Osamoye, una well done o. Okay, my oga, good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Well done, sir. Well done, sir. Once again, this one Edo Talk Show, your name, sir? My name na Mr. Cosmos. Okay, sir. Yes, sir. What's the name of una company? Okay, na PC Home Interior. Okay, sir. Oga, wetin una company, PC Home Interior, wetin and wetin una dey do for una company? For our company, we dey sell curtain, we dey sell duvet, we dey sell bedspread, we dey sell poof, all those parlor poof, those chair wey dey near the main chair for parlor, we dey sell them. We dey sell pole, we dey sell pillow, we dey sell those ones. Okay, sir. So, oga, how una take dey do am if person wants to call una? If you call us, say you need curtain for your house, then we'll go take measurement. So I will know the kind of paint wey dey the house, the kind of chair wey you buy. So I will know the curtain wey go fit your house. Na so we dey do am. Okay, thank you very much. Before you start, wetin you get for us this, wetin you get to tell your viewers, wetin dey patronize you all this while? All my viewers, I tell una say God bless una. All my customers, the ones who don give me work and the ones who never give me work, God bless una. I really appreciate. God bless una well well. The pocket wey for bring the money, e no go dry in Jesus' name. Amen. Okay, Oga, wetin and wetin you get for us today? Okay, na the curtain wey our customer give us, na him I say una come help me showcase. Na the work na be this. Na make una come today so. Wow. This very one so. Yes, sir. This very one. Oh, but I just can say this curtain very fine. E fine, no be small thing. And e come still long like this. Na this one we dey call cathedral curtain. Na for duplex house. All those window wey dey from up, dey long come down. Na this one we dey use for that kind house. Yeah, this one we dey call this one cathedral curtain. Na for duplex. All those window wey dey from up, dey long come down. Like this one na 20 feet. Na im be the height. 20 from down to up na 20 feet. 20 feet. 20 feet. Boy, this house really high. Na so. Meaning this house na duplex now. Yeah, na duplex be this one. Cathedral curtain. Na im be this. Yeah. Oga, I dey see the box wey you do for the up for there. Why e come be say e come be different type from the way wey we dey see before? And this one, the one wey we see before, difference dey because this one na foreign board. And those other ones before na Nigeria made board, but this one na foreign one. This one dey more expensive. This one dey more quality than that other type. Na make am dey here. Na wetin the customer want, na be this. Wow, e really show say e dey more quality. Yes. So if I wan buy one for this board now, how much for this board now? And this board now, one na 65,000 naira for only one window, for only the board. Only the board alone. Yes, sir. The curtain never dey at all. Never dey there at all. Only the board. Never can be foreign board. Wow. Okay, Oga, mo go see other ones we still do. And this board now, e dey come with carton. Na we dey arrange am. Na carton take dey come. E dey dey pieces. Na screw we dey screw am to make am be like this. So no matter how your window small reach or big reach, e get all the size. Na we dey arrange am. E dey come with carton. Okay, no matter how the big or small the window reach, e get all the size. All the size dey. Okay. Yes. So na only this one. No, e still dey for the room. Okay, mo go see the one dey the room. Which one dey so? And this one na for the room. Na one of the room for the house. Na im be this one. So na wetin dem want for here, na im be this. Okay. And this one na, this inner na Versace inner. While this curtain na Turkish material, na very quality material. Na im be this one for the room. Okay, sir. Oga, but the pole, I come say board no come there. Why you no put board for this one? And this one, dem no wan put board for here because dem wan use expensive pole. This pole na bronze pole be this one. So na this pole dem wan use for here. So dem no put board for here. Okay, bronze pole. Yeah, na bronze pole be this. Na fancy pole. E fine. So if you use this pole, you no need board. You no need this board. No, no need board. Okay. So this one, this pole still dey different from other poles wey we see before. And this pole dey different. And this, if you see the head, na glass. If e fall, na e dey break. So na screw dey screw am, so e go tight. But anything, if you comot am, maybe you wan wash am. If you wan comot am, you need to dey careful because anything make am fall, e go break. Okay. Okay. Right, sir. So, Oga, why you come be say you come use gold for here? Because I see, I say the parlor just now, na silver, na you use for there just now, big grey. Na grey color you use for there. This one now come be gold color. This one, if you look the bed now, if you look the bed, you see am say e carry this color, the same curtain color, na im dey the bed. So na wetin customer want for here, na im be this. And na still boy room. Say boy color guy dey dey, e take dey dey. Okay, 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 okay. Na im make am be like this. And I know say even if you carry a babe come, na gold na im mostly dey wear. All that wey dey go. Okay, Oga, which one be this one? And this one, the master bedroom, na im be this one. So this curtain na still another quality curtain. And if you see this pole now, this pole dey bigger than the other room just now. This one dey bigger. So this one na the big bronze pole. Na im be this. Big bronze pole. Big bronze pole. Na im be this one. This one, because I say you still use silver for here. Why you come see silver for this room here? If you look this inner now, this inner na Irish inner, na very quality inner, no be organza. This one na Irish inner. Some inner be say if you wash am, you need to iron am, so e go straight. But this one, even say you wash am, e no dey squeeze. Na original inner. Then this one, why we use This color for here, na madam room. Na wetin madam choose, say she want, na im be this. So na she choose this color for herself. So na she want. Na make am use am. And e follow the room. Na so, na so. I don see am. You know say madam dey always say dey like better, better thing. Na so. All right, no problem. Must go the other ones. Okay, my brother, we don still come here. Which one be this one? This one na the girl room be this one. You say girls dey like pink well well. So this color na pink color. If you look the bed now and the POP, see am say pink dey. Na girl room, so we need to use pink for this one, 'cause girls dey like pink well well. Okay, girls dey like pink well well. Na their color be that. Na their color be that, abi? Color of love. Na pink, color of love. Pink and white. Pink and white. Pink and white. No wonder. All right, most good answer. Okay, my oga, well done o. Well done, sir. Thank you, sir. I don really see all the job wey you do. But one thing come back for me, say, I say make I first pause first, make I see if na the same quality you go use for everything. But the quality of materials wey you use for the room, e dey different from the one wey dey this parlor and this dining for here. So which quality of material be this one? The quality wey I use for the house, everywhere dey different. So each room get different quality. And the one wey dey here now, e still different from the ones wey dey room. This one na a yard for this one na 3,500 for 1 yard. But those other ones for room, a yard na 3,000. So this one e dey higher. If you see this one, this one na royal trimming lace. This trimming lace now, na royal trimming lace, na be this one. I wish na Nigeria board now, na we use, e for still dey the board. But this one na foreign board, na make I no fit put for this one. So na only the curtain, na we put. This one na a yard for this one, na 1,500 for 1 yard. If you see this one now, we use for here. If you look this one, na different one from the ones wey dey room. This one like this now, the two na 10,000 for these two. E dey very expensive. E dey reflect na glass. E dey reflect for wall if light dey. So this one na 8,000 for the two. So na very expensive things. Na we buy for here. You know say dem say soup wey sweet na money kill am. Also, Oga, the whole work wey for everything and how much you take do this house? I just say duplex now, that's about a three bedroom and a parlor. Na dey here so. Yes, the three bedroom now and this parlor, everything come with here. Because na foreign things dey here and na quality things dey here. Everything na about 2.4 million. Na dey here. 2.4 million naira. Yes, 2.4 million naira. Na dey here. No more, born one way. Small thing. Okay, both the master bedroom, abi? Everywhere. Everywhere. 2.4 million naira. Yes. Okay, thank you very much, sir. I mean, say if we get 2.4 million naira now, we come fit do this kind thing for this our house, abi? Be say this kind house no come like that. Na duplex. Yes. Na normal, mostly down house, na e come up pass. So, but if na this kind house you get, na roughly, if you want quality work, na roughly that amount, na you hold for quality work. But if you still hold maybe 1 million, if you still do like this, but e no quality like this. Yes, but e no be like, but e no be a foreign board o, e go be Nigeria board. If you get something like this. Okay, let me say, I can get Nigeria board with quality like this, na be that 2.4 million naira. 2.4 million naira for that, this foreign board and quality like this. Okay. 2.4. Thank you very much, sir. So, Oga, if you wan go check site now, how una take go? Na we dey pay the transport, abi that one na your sacrifice for us? If you give me work, you wan give me work, I want to go check the site to know the measurements. That one na my transport. Na me dey pay for that one. What if dem no come give you the job, nko? Then you know me. Everything na sacrifice. You know me. If you give me, thank you. If you no still give me, no still me. Maybe next time you'll give me. Okay, sir. You get any challenges wey be say you pass through, you wan be say people still know about and they still like those little correction? For the now, I no get any challenge. All my customers, una do well. They be the best. They no get wahala at all. They no get wahala. Wow, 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 wow. In fact, all our customers, in fact, it's not too much. So three gboza for una. Gboza, gboza, gboza. So, Oga, you give us your phone number and address now. Okay, my phone number na 081 070 257 92. I come again, 081 070 257 92. My address na number 18 Ogbo Village Road, before Tony Kabaka Junction. You all see my store there. You all dey along the road, opposite Ogbo Primary School. You all dey there. You no hard to know at all. Thank you. Thanks. All right, sir. All right, people, yes, we don come to the climax of the day. In fact, Oga PC Home Interiors, that's Mr. Cosmos. This man, in fact, my people, na wonderful work na e really dey do for Edo State too. In fact, this man, if e decorate your room for you, you go like am well well. And you go use your paint, use the light, even your bed, take choose color for you, take choose design for you. But if you see tell am say, no worry, na this design I dey find, so go still give you na your own taste. And e dey do am well the way you like am. See quality materials wey you use for this house now. You don tell am say, in fact, to do this kind of job, to get this kind quality, na 2.4 million naira na you go hold for hand. But if your money no still reach, you say, okay, make I still do lower one, other one still dey, like all those Nigeria board and everything. If you hold like 1 million naira or 1 point something million naira, you go fit still do am. My people, make una still know things dey increase every day for market. You fit call am today, na tomorrow, if you tell you another price, make you no vex o. Na the way the things dey be, na so e still be. And moreover, your own building no be the same thing with my own building. So difference dey dey. If you go check your house, e go tell you wetin e require and how much go reach for you to go do everything. Na so e take dey do e work. E no talk say to go check site, say e dey do am for free. That one na your own sacrifice. So, and e come round am up say your customers say, in fact, una too much. Una no get wahala at all. Na God go bless all of una. My people, e address na number 18 Ugbo Village Road, before Tony Kabaka Junction there, opposite Ugbo Primary School. Na there e just dey. And e phone number na 081 070 257 92. I come again, 081 070 257 92. Make we call PC Home Interior. Make e come decorate your house for you the way you take want am. Edo Talk Show. My name is Godwin Osamuyi. Una well done o.